Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkum şehra felyasumh. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, Men lem yeda' kavle'z-zûri ve'l-amele bihi feleyse lillâhi hâcetun fî en yeda'a ta'âmehu ve şerâbeh. Sadaka Rasulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler! Quran-ı Kerimde ve Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde maqtalğan Ramazan-ı Şerif kelip yetti. Allah qısmet etse, bugün gece temçitke turacaqmız, Allahu Tealânıñ buyruğını yerine ketirmek içün. Ramazan ayı, Quran ve oraza ayıdır. Allahu Tealâ Quranda Ramazan aqqında böyle buyura, Ramazan ayı öyle bir aydır ki, Quran-ı Kerim o ayda endirildi. O öyle bir Quran ki, insanlarğa hidayettir, yani insanlarnı doğru yolnen alıp ketken bir kitaptır. O Quran doğru yolnıñ, doğrunen yañlışnıñ bir-birinden ayırmaqnıñ ap-açıq delilleridir. Aysa sizden Ramazan ayına qavuşqan kimse, onda oraza tutsın. Kim o vaqıtta hasta ya da yolcu olsa, başta tutalmağan olsa, başqa künlerde yerine ketirsin, o orazasını tekmillesin. Allah siziñ içün qolaylıq istey, qıyınlıq istemey, dep buyura Yüce Allah Baqara suresiniñ 185-nci ayet-i kerimesinde. Elbette, Rabbimiz bizni eñ güzel sürette yarattı. Bizni köz, qulaq, yürek ve daa bir çoq mükemmel sürette çalışqan ve hızmet etken organlarınen donattı. Ve eñ esası, bizge aqıl ve irade berip, qalğan mahlüqattan üstün etkendir. Bundan da ğayrı, bizge yol kösterici olaraq Peyğamberimizni yolladı ve Quran-ı Kerimni endirdi. Bütün insanlarğa em bu dünyada, em de ölümden soñraki yaşayışta bahtlı olmaqnıñ yollarını ögretken Quran, Yaqınlaşmaqta olğan Ramazan ayında endirilgendir. Muhterem müminler! Bu ayda, bu ayğa, bu mübarek künlerge qavuşqan musulman erkek ve qadınlarğa Rabbimiz Sizden Ramazan ayına qavuşqan, onda oraza tutsun, dep oraza tutmaqnı emir ete. Bir başqa ayette Allahu Teala, Ey iman etkenler! Oraza sizden evel yaşağanlarğa farz qılınğanı kibi, sizlerge de farz etildi. Ümüt etilir ki, Allahnıñ emirine qarşı kelüvden saqınırsıñız, dep buyura. Qıymetli müminler! Oraza tek kündüzleri aşamamaq ve içmemek demek degildir. Oraza bütün yaramay al ve areketlerden uzaqlaşmaq demektir. Yani, oraza, musulmannıñ öz-özlerini ve nefslerini terbiye etmesi demektir. Ramazanda musulman kimse yalan, öşek, paqıllıq, bevtan aytmaq kibi yaramay tabiatlardan ve başqa günahlardan qurtulmağa, arınmağa tırışmaq kerek. Çünki Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, aytqanı kibi, Cennet qapıları açılacağı, Ceennem qapıları ise qapatılacağı ve şeytanlarnıñ zıncırlarnen baylanacağı bu büyük ay musulmanlar içün bir fırsattır. Aqıllı insan ise onı yaratqan, nimetler bergen ve yarın esap bermek içün qaytıp baracağı Rabbisiniñ rizasını qazanmaq fırsatını qaçırmaz. Baqıñız, Peyğamber Efendimiz bizge kerçek bir orazanıñ ne olğanını nasıl ögretken. Kim yaramay sözlerni, yaramay işlerni taşlamasa, o adamnıñ tek aşamaqnı ve içmekni taşlamasına Allahnıñ ihtiyacı yoqtır, dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Bir hadisinde de Peyğamberimiz buyura kene de, Oraza bir qalqandır, bir şit, bizni qorçalağan bir şit. Yaramaylıqlardan ve günahlardan qorçalağan bir şit kibidir. Saqın orazalı olğanıñızda caillik etip de, qaba laf etmeñiz. Eger bir kimse sizge qaşanacaq olsa, ya da siznen talaşmağa, qavğa etmege istese, men orazalım, dep buyursın. Oraza tutqan öyle insanlar bar ki, yanlarında tek içtikleri ve çektikleri açlıq ve susuzlıq qala, dep buyura Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm. Öyle eken, biz orazanı bu şekilde tutmağa şimdiden niyetleneyik. Ramazan, oraza ve teravih aqqında oquyıq, ögreneyik. Bugün, Allah qısmet etse, teravih namazı başlanmaqtadır. Bir kün evvel başlar, bir kün erte biter, bilesiñiz. Ramazanıñ bereketini, orazanıñ faydalarını qorantamızğa añlatayıq ve olarğa cennet yolunı köstereyik, inşallah. Allahu Teala tutacağımız orazalarnı eñ güzel bir şekilde dergâh-ı izzetinde qabul etsin. Allahu Teala cümlemizge Allah'ın dinine sımsıqı sarılğan ve Allah'ın bizge buyruqlarını ve buyurğan emirlerini yerine ketirmege areket etken, ıntılğan, kendi dinine sadıq qalğan qullarından cümlemizni eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Muhterem müslümanlar, namazdan ögne yanıma bir adam kelgen ve bir din qardaşımız içün dua etseñiz cuma namazında dep rica etkendir. Yusuf qardaşımız, din qardaşımız, qaza keçirip bir qaç kere ameliyat, operatsiya, olğandır. Bizim dualarımızğa ihtiyacı bar. Dualarıñızda qardaşımıznı unutmayıq, inşallah. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.